parole. Ce monde, j'ai sombré dans les sombres abîmes de ces catacombes. Si à la lueur de mes vers j'ai retrouvé la vue, j'ai également obtenu un nouveau statut auprès des poètes de la rue. Au sein du sacro-saint des cinglés, j'ai réussi à m'insérer. En recevant le slam en partage, j'ai compris que c'était le début d'un long voyage. M'emballant d'arriver sans bagage, suis parti les bras ballants, armé de mon talent, mon style. Mais c'était là mon talon d'Achille. J'ai compris que le slam n'était pas que peine que l'on clame, ni haine que l'on blâme. Dans la gêne que l'on cache, déteint sur les pages que l'on tâche, les scènes où l'on passe, les murs que l'on casse. Nos textes, tels qu'on les aborde, sont à dessein de toucher en toi les plus belles cordes, dans l'espoir que le retour soit pour tous d'un grand secours. On pourrait faire des entorses passer à côté, au moins on aurait tenté. Ne retiens que l'utile, le vrai et le sage, surtout fais-en bon usage. Par la façon dont les choses sont dites, on trouve à son auteur du mythe. En toi sommeille un poète, on trouvera là pour peu que tu t'y mettes. Et toi, poète classique, souffre quand se dérobe souvent aux contraintes que le sublime a réplique. Le sublime a réplique. Nous n'étions pas armés pourtant, nous sommes venus. Les pelus avec des tirs à bout portant. Nous n'étions pas armés pourtant, nous sommes venus. Les pelus avec des tirs à bout portant. De nos soirées slamos, sitôt ensemble en studio, on ne s'y attendait pas de sitôt. On a compris que par les mots on révolutionne pour se bâtir un avenir avec la poésie, nous on maçonne. On a donc pris nos stylos, on a écrit ce qu'il faut et on a placé des mots dans un micro. Aujourd'hui on les envoie comme des colombes, partout il y aura des bombes. Tu n'y trouveras peut-être pas de mérite, mais nous sommes fiers de chaque texte écrit, fiers de chaque rime dite. Parce que le slam, un art de vivre, c'est une vie, un autre moyen pour nous de rester en vie et sur ma route. J'en ai croisé d'autres encore moi, tous atteints de cette maladie-là. Poésie, ils seront là pour donner à vos oreilles ce qu'elles veulent. De toutes les façons, l'adage est bien connu. Un slammer n'arrive jamais seul. Et d'autres pensent que nous sommes des rêveurs, alors nos rimes se moquent d'eux. Car la vie elle-même est une seconde chance. Voilà pourquoi on en a pas d'eux. Alors en paix, nous sommes venus, presque pieds nus, vêtus de nos haillons pour chasser par nos démons, avec juste une démo pour écrire la loi du talion. Œil pour œil, mot pour mot, œil pour œil, mot pour mot, mot pour mot, mot pour mot. Nous n'étions pas armés pourtant, nous sommes venus, les mêmes avec des tirs à bout portant. Nous n'étions pas armés pourtant, nous sommes venus, les mêmes avec des tirs à bout portant. Nous n'étions pas armés pourtant, nous sommes venus, les mêmes avec des tirs à bout portant. Nous n'étions pas armés pourtant, nous sommes venus, les mêmes. Et vous venez d'essuyer les tirs à bout portant. Bonsoir. Bonsoir. This is André. Ibar Barda. Thank you for watching. This is Collective Consonne de Voyelle. Et à tout le monde. On a tellement de consonnes. Tellement de voyelles. Indéfiniment, mais que poursuis-tu du vent. Inexorablement, le temps est toujours triomphant. Je vivrai peut-être longtemps et il pourrait être mon dernier jour, le jour présent. Alors quotidiennement, je vis utilement. Je tends à m'élever spirituellement, à être meilleur humainement, de sorte à être de ceux qui auront marqué d'une pierre blanche leur temps. En attendant le jour, le lieu et les circonstances qui me raviront les joies et les peines de cette existence, j'avance au gré de la vie et de ses exigences.
J'emprunte mon chemin, car bien même sur ce chemin, la vie réserve parfois des épreuves qui donnent des frissons. Je sais, quand bien même on s'aime parfois sans profiter de l'avancement. Je lutte, quand bien même on lutte parfois après l'effort, pour voir un triste sort se moquer de nos efforts. J'aime, et par-dessus tout, je fais de l'amour du prochain à un supplément. Je me soucie de bien faire, je fais une prière pour le reste. J'espère, c'est tout mon art de vivre. Mon art de vivre, c'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre. On rêve tous de vivre au vieux, mais l'espérance de vie est en chute libre. On rêve tous de vivre au mieux, mais le capital accentue les déséquilibres. Alors mon art est d'écrire, mon art est de dire ce que je vis, ce que je vois, sans voile ni artifice. Mon art est de partager mes rêves, mes craintes, mes espérances. Il paraît que la vie est belle, mais autour de moi il y a trop de gens cruels. Moutons de panurge que jour après jour le système cruge. Il paraît aussi que la flatterie est le miel des relations humaines. Mais on ne trompe pas un homme, non. Un homme se trompe lui-même. Et un midou, l'équipe colorite-moi le mien, voilà, vipi d'année et soir ma, non l'autre son bé, adbé, mettez son bébé, et inga, tiracé, tontoro, bala, wenam, la ton soba, alba, net, quoi, boca, café, tiro, tiré, pratique, sourd, bon, baba, pilon, bangé, adigue, pour le gant, soba, apprends-toi, l'eau, je sois ça, et inga, ital, rodo, la suite, la voix, la ton soba, yadbé, va, tant de nan soba, béba, tant de nan soba, hey, tant de nan soba, c'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre, c'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre, c'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre, c'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre. Il me restait une minute à vivre, je lirai peut-être un livre, je tournerai lentement ses pages pour avoir l'air d'un vieux sage. S'il me restait une minute à vivre, j'essaierai de ne pas rentrer ivre, je serai mort et jamais cuivre, je serai ce temps plein d'humour à revendre, celui qui fabrique des rires avec de la cendre. S'il me restait juste une minute, je jouerai peut-être de la flûte, demander pardon avec une chanson, espérant être maître de mon argent et non de mes chansons. S'il me restait une minute à vivre, je prendrais le temps de rendre grâce à mon Dieu pour cette dernière minute qu'il me donne à vivre. Comme s'il me restait une minute à vivre, c'est tout mon art de vivre. C'est votre art de vivre. C'est votre art. C'est mon art de vivre. Mon art de vivre. Mon art de vivre. C'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre. C'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre. C'est mon art de vivre, mon art de vivre, mon art de vivre. Est-ce que c'est votre art de vivre? Consonne et voyelles. Est-ce que c'est votre art de vivre? Faites du bruit pour les Black Vanilla. Merci pour vous qui nous recevez. Ne vous fiez pas à la douceur du visage. Il y a des gens qui ne portent pas leur âge, parce qu'une vie même ne suffirait pas à dire ce qu'ils ont vécu. Quelques lignes ne suffiraient pas à écrire ce que j'en ai retenu. Durant tout ce temps, j'ai cherché la vérité, quitte à vérifier et mettre à mal ces vérités ancestrales. Je l'ai cherché au fond de ma vie, dans les moindres recoins de mes insomnies. Sans lassitude ni ennui, je l'ai cherché comme on cherche un dernier souffle de vie.
parce que les épreuves suffisent à détruire. Les échecs, les succès nous ont beaucoup fait grandir. Parce qu'ils ne nous ont pas permis de faiblir. Nous sommes fiers et forts des larmes qu'on a su contenir. Et les rencontres qu'on fait, on fait de nous des êtres toujours prêts à accomplir de hauts faits d'âme. Toujours prêts à mener pour sa patrie comme Patrice de Mouba. On a le plus souvent que les plus beaux combats se passent de larmes, de sang, d'âme, pour mettre de l'âme. Ou même pas de travail. Ou même de travail. Ne vous fiez pas la douceur de vos visages. Je ne suis pas le seul qui porte le bras. Parce qu'une vie même de ce qui n'est pas dit, ce que ça fait en nous retenant. Si les larmes ont pouvait attendrir des cœurs meurtris, j'ai pleuré les lumières ou même les pierres ou les fleuris. Si les larmes pouvaient attendrir les cœurs de pierre, je n'aurais jamais connu la solitude des grands désirs. Il y a des moments où il ne sert à rien, des moments où quelques gouttes d'eau salée ne peuvent plus pleurer. À force de le serrer contre moi, j'ai tué l'ange qui veillait sur moi. À force de le crier tout bas, j'ai réveillé le guerrier qui sommeillait en moi. Alors j'ai fait du rêve ma patrie, partisan du moindre effort. C'est de là que je suis parti pour écrire des partitions insonores. Oui, dites, parlez, allez vite, pariez sur mes chances de survie. Je n'en serai pas du tout surpris. Mais tant que je respire, j'espère jusqu'à la dernière heure. Car autant je m'attends au pays, j'aspire surtout au meilleur. Recevez Elie à la place. Durant tout ce temps, j'ai cherché la liberté pour enfin courir sans hésiter vers ce rêve qui m'a longtemps résisté. À l'heure des démons et des loups, je suis sorti. À la conquête de l'inconnu et de l'interdit, je suis parti. J'ai cherché à défendre ce que je n'avais jamais conquis. Car il est possible de tout ouvrir quand on n'a rien, pas même un rêve à garantir. Quand je suis fort de ces chaînes qui n'ont pas su me retenir. Je suis fort des chaînes que je suis ma franchise. Mais à trop vouloir convaincre sans combattre, j'ai grandi sans vaincre. J'ai assiégé les cœurs, oubliant de prendre d'assaut les esprits. J'ai asséché les fleurs, oubliant de penser les âmes de vie. Je vous viens pas la douceur du visage. Je ne suis pas de ceux qui portent leur âme. Parce qu'une vie même ne suffit pas à dire ce que j'ai vécu. Une seule nuit ne suffit pas à dire ce que j'en ai retenu. Ne vous viens pas la douceur du visage. Je ne suis pas de ceux qui portent leur âme. Parce qu'une vie même ne suffit pas à dire ce qu'ils ont vécu. Une nuit ne suffit pas à écrire ce que j'en ai retenu. Est-ce que ça va? Voilà. Le soleil même. Elle s'assume. On la traite de tous les noms, mais pour elle, ce n'est plus la maison. Oui, c'est elle la légère. Oui, c'est elle qui vend. Mais dites-moi, c'est quoi les noms des clients? Mais ça, elle
qu'elle s'en fout. Et tout ça, on s'en fout. Dans son corps en pièces détachées, fixe ça attaché. Quelque part, sur le trottoir, dans une boutique tachée. Tous les soirs, elle donne du plaisir aux hommes. Assise au comptoir d'un bar, elle marque son territoire. La fumée d'une cigarette qu'elle allume quelque part dans le noir. Son vécu est un remake des carnets de Patrick Hilboudot, inédit. Elle étudie les drogues dures, consomme des alcools interdits. Maintenant, elle n'a plus mal. Ce soir encore, elle entrera avec des plaies entre les jambes, un morceau de meurtre dans sa poche arrière. Et le bonheur s'est fait la balle. On lui laisse un billet en partant. C'est pas grave, elle a laissé son cœur sur la table en sortant. Et maintenant, elle s'en fout. Et maintenant, elle s'en fout. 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 Leur vie. Experte en relations humaines, elle rencontre des maires, des commerçants, des étudiants et même des loques humaines. Diplômée en gestion commerciale, au lever du jour, elle fait les comptes. L'argent est propre même si le boulot est sale. On dit d'elle qu'elle a le plus long CV du monde, car à ce qu'il paraît, elle pratique le plus vieux métier du monde. Mais tout ça, elle s'en fout. Mais tout ça, elle s'en fout. Elle vend son corps en pièces détachées. Quelque part, sur le comptoir, dans une boutique tachée. Tous les soirs, elle donne du plaisir aux hommes, dans de petits tachés. De l'amour en pièces détachées, détachées. Elle vend de l'amour en pièces détachées, détachées, détachées. C'est un texte à bout de souffle pour celle qui souffre, celle qui reçoit des baffes pour un peu de bouffe dans son gouffre, pour une bouchée d'oseille de banque. Au petit matin, elle marchera sur des tessons de bouteilles jusqu'à sa planque. Tout ça pour son fils, pour sa fille, peut-être même juste pour ton plaisir. Mais elle s'en fout, elle vit sa vie. Et juste après, elle ira se cacher pour mourir. Elle ira se cacher pour mourir. Merci. Merci. Nous, on parle pas. On écoute. On écoute toutes ces filles qui disent qu'elles raffolent de nos jolis mots. Mais très vite, elles snob quand elles voient qu'on caracole avec nos motos. Mais tout ça, nous, on parle pas. On écoute. Nous, on parle pas. On écoute.
On écoute souvent certains qui arrivent en catastrophe dans les coulisses. Bon, écoutez, on va rapidement programmer les slameurs, ensuite les artistes. Mais 12 heures, nous, on ne parle pas. On écoute. Nous, on ne parle pas. On écoute. On voit des gens nous accoster comme ça après une scène. Consonne et voyelle. Waouh, les gars, c'est du ballet. Vous êtes bien. Non, dis merci. Et tout de suite après, mais à part là, vous faites quoi dans la vie? À cette question, nous, on sourit parce que nous, on ne parle pas. On écoute. Et avec tout ça, le mec, il veut être artiste. Toi, tu veux être artiste. Artiste. Est-ce que vous êtes prêts pour le faire avec nous? Vous, depuis chez vous et vous, ici. On écoute. Yeah, tu dis que tu veux être artiste en le chantant bien haut, voir ton nom en tête d'affiche, mais en attendant de mettre en lumière tout ce talent caché. Pour le moment, tu ne vaux pas plus cher qu'un bout de talent cassé. Alors ici et là, tu grignotes quelques scènes. Pour ça, tu vendrais ton âme au diable et devenir le brio attitré de chaque mécène qui saura bien se montrer charitable. Tu dis que tu veux être artiste, que tu n'as pas peur de cette vie à risque. Ouais, tu le sais, le public qui aujourd'hui t'applaudit, c'est le même qui cesse de liker, de mettre tes smileys quand la presse en ligne t'aplatit. Mais toi, tu te balades dans le quartier, une guitare désaccordée en bandoulière. Les enfants t'appellent Bob Marley, et toi, t'en es tout fier. Toi, t'en es tout fier, yeah. Et toi, t'en es tout fier, hey. Rastaman vibration, Rastaman vibration, Rastaman vibration, Rastaman vibration, yeah. I and I vibration, I and I vibration, I and I vibration. Après la sortie de ton album, tu te voyais une vie de star, mais t'es toujours en colocation avec les moustiques et les cafards. Et tout ce qu'on retient de ton art, c'est un look bizarre, de fausses allures de star et tout le bazar. Tout ça pour un seul titre à succès. D'ailleurs, tu le sais, c'est le studio qui t'a fait. Buzz, bling bling, on t'a assez vu. Ton concert live est toujours attendu. Tu dis que tu veux être artiste en le chantant bien haut. Que l'avenir appartient à ceux qui se lèvent tôt. Alors pour ne pas le rater, tu passes tes nuits à payer, à traîner autour des théières et des bouteilles de bière. Et si ta musique ne t'a pas encore nourri, c'est la faute au ministère. Pourtant tu ne travailles pas, tu ne fais que te balader dans le quartier. Une guitare désaccordée en bandoulière. Les enfants t'appellent Bob Marley. Et toi t'en es Rastaman vibration, Rastaman vibration, Rastaman vibration, Rastaman vibration, yeah. Pour l'instant, il n'y a que des embûches sur ton parcours. On est même allé raconter à ta mère que tu te drogues, que tu as arrêté les cours. Mais toi, tu rêves seulement de faire bouger ton public, pendant qu'elle rêve de devoir passer les concours de la fonction publique. Car pour le moment, tu râles, tu crèves la dalle. Dans le quartier, c'est toi le nickel. Mais tu collectionnes les badges des festivals. Tu les regardes chaque matin, histoire de te refaire le moral. Et quand tu dis que tu es artiste, on te dit que tu as choisi un métier suicidaire, en te souhaitant quand même bon temps pour ta carrière. Car à ce qu'il paraît, ici ça ne nourrit pas son âme. Mais vas-y, prends ce que tu fais. Un jour, tu nourriras même ta femme. Mais quand tu vois le mec qui se balade dans le quartier, une guitare désaccordée en bandoulière, les enfants l'appellent Bob Marley. Lui, il en est tout fier. Tout fier. Rastaman vibration, Rastaman vibration, Rastaman vibration, Rastaman vibration, yeah. I and I vibration, I and I vibration, I and I vibration, yeah. Rastaman vibration, Rastaman vibration, on le fait ensemble. Vibration, Rastaman vibration.
and I vibration, yeah. I and I vibration, yeah. Merci. Merci, c'était le collectif Consommé Voyelle. Bonsoir. Barca. Barca. Barca.